Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Semoga kita semuanya tetap selalu diberikan kesehatan dan keselamatan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Ya, di kesempatan kali ini kami ingin sharing tentang kebiasaan kami atau tentang bagaimana cara kami menangani ayam-ayam kesayangan yang mengalami gangguan pernafasan atau yang biasa kita kenal itu dengan ngorok ya teman-teman. Namun sebelumnya izinkan kami untuk mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan tak terhingga pada teman-teman semuanya yang selalu setia dan mendukung terus channel kami ini. Dan bagi teman-teman yang baru saja bergabung, jangan lupa untuk klik like dan subscribe serta aktifkan notifikasi loncengnya agar teman-teman bisa selalu mendapatkan update video terbaru dari kami. Dukungan dan support teman-teman semuanya adalah penyemangat kami untuk terus berkarya, terutama tentang masalah perawatan ayam. Gangguan pernafasan atau yang biasa kita kenal atau lazim kita menyebutnya dengan ngorok, yang biasa terjadi pada ayam kesayangan kita itu disebabkan oleh beberapa hal ya teman-teman. Beberapa hal yang menjadi trigger atau pemicu yang menyebabkan terganggunya pernafasan atau ngorok yang terjadi pada ayam kesayangan kita, diantaranya adalah kondisi kandang yang kurang bersih, jarang dibersihkan, lembab, sehingga gas amoniak itu naik ke atas permukaan dan dihirup oleh ayam kesayangan kita, sehingga terjadilah atau menyebabkan gangguan pernafasan. Kemudian yang berikutnya adalah faktor alam, yakni perubahan cuaca atau perubahan iklim atau yang biasa kita lazim menyebutnya dengan musim pancaroba. Jadi pergantian musim dari musim panas ke musim penghujan atau dari musim penghujan ke musim panas itu juga bisa menjadi salah satu faktor trigger atau penyebab dari gangguan pernafasan yang biasa terjadi pada ayam kesayangan kita. Kemudian yang berikutnya adalah infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri maupun virus. Infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri, yakni bakteri Mycoplasma gallisepticum, itu biasa dikenal dengan chronic respiratory disease. Infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri lebih cenderung bisa mudah untuk ditangani daripada infeksi pernafasan yang disebabkan oleh virus. Adapun perbedaan antara infeksi pernafasan yang disebabkan oleh bakteri dan oleh virus adalah lendir yang disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh virus itu cenderung tidak berbau. Sedangkan infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri itu cenderung berbau kurang nyaman. Nah, sekarang bagaimana cara menanganinya? Untuk gangguan saluran pernafasan yang disebabkan oleh virus, teman-teman bisa memberikan antibiotik plus gula merah, jus wortel, dan vitamin E. Gula merah, jus wortel, dan vitamin E ini kita mix jadi satu dan kita berikan pada ayam kesayangan kita.
Hal ini fungsinya untuk menaikkan antibodi ayam kesayangan kita agar tidak drop. Mengapa kita perlu menaikkan antibodi ayam kesayangan kita, teman-teman? Karena infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh virus itu efeknya atau akibat yang ditimbulkan itu sangat luar biasa. Dan biasanya berlangsungnya itu singkat, bisa membuat ayam kesayangan kita itu menjadi tidak tertolong. Maka jangan heran apabila ayam kesayangan kita terinfeksi saluran pernafasannya oleh virus antara 1-2 hari, maka biasanya berakhir dengan wassalam apabila antibodinya atau imunitasnya itu tidak cukup kuat. Kemudian yang berikutnya, gangguan saluran pernafasan yang disebabkan oleh kandang yang kurang bersih sehingga amoniak naik dan terhirup oleh ayam kesayangan kita. Di sini ada beberapa cara ya teman-teman untuk menanganinya. Jadi nanti silahkan teman-teman pilih salah satu di antara caranya. Namun sebelumnya jangan lupakan untuk selalu menjaga kebersihan kandang ayam kesayangan kita. Adapun cara yang pertama adalah teman-teman bisa mengambil sedikit kencur dan juga sedikit kunyit, lalu dihaluskan, kemudian suapkan pada ayam kesayangan kita. Kemudian cara yang kedua, teman-teman bisa memberikan buah mengkudu. Buah mengkudu di sini adalah buah mengkudu yang masak untuk mengatasi gangguan saluran pernafasan ayam kesayangan kita. Kemudian cara yang berikutnya, teman-teman cukup menggerus atau menghaluskan 1 siung bawang putih, kemudian juga kita suapkan pada ayam kesayangan kita. Dan akhirnya sampailah kita di penghujung pembahasan kita, teman-teman, yakni gangguan saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri Mycoplasma gallisepticum. Gangguan pernafasan yang disebabkan oleh bakteri Mycoplasma gallisepticum yang bisa menyebabkan chronic respiratory disease itu biasanya cukup tricky atau biasanya kita kenal dengan ngorok yang membandel. Untuk ngorok yang membandel dan tidak kunjung sembuh, teman-teman bisa menggunakan obat injeksi. Di sini obat injeksi yang biasa kita pakai itu adalah Medoxy LA, di mana pemberiannya bisa secara subkutan ataupun intramuskular dengan dosis untuk ayam di atas 1,5 kg itu pemberiannya cukup 1 cc. Adapun pemberian injeksi Medoxy LA itu bisa kita ulang nanti setelah 3 hari berikutnya. Apabila setelah 2 kali pemberian injeksi Medoxy LA, infeksi saluran pernafasan belum menunjukkan gejala atau tanda-tanda kesembuhan, maka teman-teman bisa memberikan injeksi Limoxin 200 LA dengan dosis 0,1 mili atau 0,1 cc per 1 kg berat badan ayam kesayangan kita. Untuk jarak waktu atau interval pemberian Limoxin 200 LA
adalah 1 kali 48 jam. Jadi teman-teman bisa memberikan injeksi Limoxin 200 LA untuk kedua kalinya ini setelah 1 kali 48 jam. Insya Allah berdasarkan pengalaman kami ya teman-teman, untuk obat injeksi Limoxin 200 LA ini cukup paten dalam menangani gangguan saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri Mycoplasma galesepticum. Sehingga pemberiannya itu biasanya cukup 1 kali dosis saja sudah cukup. Nah, itulah tadi teman-teman sharing kita di kesempatan kali ini dalam menangani gangguan saluran pernafasan atau ngorok yang membandel pada ayam kesayangan kita. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya, terutama bagi teman-teman sesama penghobi. Akhirnya kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk kita semuanya.